Sibnagar te thaka police station Kundu Cachar District of Assam Kalain Police Station laga under te thaka pra Maruti Alto seize kurishe, kun khan charta guru smuggle kurina Bangladesh te lui jai thakishe. Charta guru smuggle kura toh Khasi mota ase, kun pra kuishe ki tai etu guru toh Kalain pra board kurishe aro Meghalaya laga support te pra Bangladesh te deport kuribole thakishe. BSF pra mention kurishe ki South Assam laga Katigora constituency khan duita police station aro ekta patrol post thaki kena bi etu smugglers khan toh smuggling activities toh kuri ase koina. Aro etu hi nohoi kena limestone, coal aro Burmese supari etu sob etu rasta pra loi kena ani ase. Aro bahar te bi loi kena ja ase koina kuishe. क्या नाम है आपका? अभिमान। कहाँ से गोरू लेके गया था आप? यहाँ बखरा। मालिक कौन है? मोनाई, मोनाई। मोनाई है क्या? आज पहले बार लेके गया ना, और लिया था ये ऐसे? मोनाई गाड़ी चलाएगा। और लिया था ना, आज पहले बार ले रहा है? क्या बोला सर? आज पहले बार लिया है ना, और लिया है? नहीं। आज पहला टाइम है क्या? हाँ सर। कितना गोरू था आपका ये गाड़ी में, एक गाड़ी में? चार खान। गाड़ी कहाँ का? मेघालय? ये गाड़ी आसाम है। असम का? हाँ। किसका गाड़ी है? आपका? नहीं, आपका ना, मोनाई का गाड़ी है। आपका घर? हम क्या का घर है सर? क्या नाम है आपका? विमल नाम है।